makakaagaw, kung ikauyang sa samuyang tahaw. Kaugmahan na laing makakahalay, kung kami sa imo pinapuli. Bungangin pagtiripon ni mga magdurugang sa imong karon. Pagtubod yamo lugod magraron, ikaandang na kami ako. Kaugmahan na daling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahalin, kung kami sa imo pinapuli. Bungangin pagirondo, kanti sa liwanag, kanta karamon, paglaong yamo lugod magrikod, ikaan kaligtasan sa tapos na panahon. Ramdumon taman ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka na asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntaan sa tong mga kasalan, ang aning magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang naantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tung mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Namurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katurinongan, sa mga taong marahayan buo. Inuumaw minisa, pinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na kulamong kamurawayan, kagurang na Diyos, Padeng
Diyos Amang makakamhan, kagurang na aking bukong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Ordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turog kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, danay naan sa imong grasya, manginutan asin magsunod sa mo, asin padagos kaming gibuhon na maurop sa mga gibong marahay. Uli kay Jesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Magtukaw po ang gabos sa paginanyog kan mga babasahon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan importansya kan pagpamibi para sa kadunungan na iwinawaras kan Diyos bilang sa iyang balaog. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Kadunongan. Ako namibi, asin pakasabot itinao sa kuya. Ako nakikimaherak, asin an espiritu nin kadunongan, duminatong sako. Minahal ko siya, orog pa sa setro, asin trono. An kayamanan, kun ibaing sa iya, mayo nin halaga para sa sako. Mayong alahas na makakapadis sa iya. Ang gabos na bulawan, garo sa nang baybay. Asin ang gabos na plata, garo sa nang laboy, kun itaed sa iya. Namutan ko siya, labi pa sa buhay, asin kagayonan. Pinaorog ko siya sa ilaw, tan sa iyang liwanag, dai madiklom sagkod paman. Ang gabos na kayamanan, duminatong sako kay baniya, dai mabilang anyaman na yaon sa iyang kamot. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang simbahan gabos, mamuot ka sa mo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Mamuot ka sa mo kagurangnan, asing kami maawit sa kaugmahan. Ipahiling mo sa muya na bilang sana ang mga aldawnin sa mong buhay. Nganing magmadonong ang sa mong puso. Kagurangnan, patawad, anggot ka sagkod paman, kaheraki ang sa imong mga surgoon. Mamuot ka sa mo kagurangnan, asing kami maawit sa kaugmahan. Pagkaaga, panua kami kan sa imong pagkamot. Gabos naldaw kami, maawit asin mauugma. Kaugmahan itamo sa mo, katimbang kan sa mong kasakitan, katimbang kan mga taon
nakaidto kami nagtitios. Mamuot ka sa mo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Ipahiling mo an sa imong gibo sa mga surugoon mo. An kamurawayan mo, magliwanag sa mga aki ninda. An ugay nin kagurangnan mapasamuya, pakarhaya ang gibonin sa muyang mga kamot. Pakarhaya ang gibonin sa muyang mga kamot. Mamuot ka sa mo kagurangnan, asin kami maawit sa kaugmahan. Sa ikaduwang babasahon, ipinapasabot sa tuya ang kapangyarihan na nag-ierok sa tataramon nin Diyos. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Ang tataramon nin Diyos buhay, asin mapangyari. Matarumpa kisa espada, na doble ang tarom. Nakakataros, sagkod sa kalag, asin sa espiritu. Sagkod sa mga hilu-hiluan, asin mga hutok. Minahatol kan sa tuyang mga hilom na kaisipan, asin kamawutan. Dainin anuman na bagay na dainiya nahihiling. Ang gabos hayag, asin bukas sa iyang mata. Sa iya, inuusip niya to ang gabos niya tong mga gibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagluwas ni Jesus sa dalan, sarong lalaki nagdadalaga na nagrani sa iya, nagluhod asin naghapot. Marhay na maestro, ano ang dapat kong gibuhon, tanganing makamtan ko ang buhay na daing kasagkuran. Si Jesus naghapot man, ta daw ta inapud mo akong marhay, daing marhay kundi ang Diyos sana. Tataw ka kan mga tugon, day ka magadan, day ka magdurog sa bako mong agom, day ka maghabon, day ka magputik asin magtugod-tugod, day ka magdaya, galangan mo ang sa imong ama asin ina. Ang lalaki nagsabi, Maestro, iyan gabos akong inutob puon kan ako aki pa. Hiniling siya ni Jesus, namutan asin sinabihan, sarong bagay ang kulang sa imo. Lakaw, ipabakal mo ang gabos mong sadiri, ang kabaklan itao mo sa mga duka, asin ang Diyos sa langit iyo ang sa imong magiging kayamanan. Dangan, madya, sumunod ka sa ko. Sa mga tataramo na ini, nagraot ang lalaugon kan lalaki, asin naghali na mamundo.
huli ta dakul an sa iyang sadiri. Si Jesus nagkalagkalag as nagsabi sa iyang mga disipulos, masakit para sa mga masadiri na makalaog sa kahadian ng Diyos. Ang mga tataramo na ini ipinagngalas kan mga disipulos, alagad si Jesus nagpadagos pagtaram. Mga aki, talagang masakit na makalaog sa kahadian ng Diyos. Mas madali pa sa kamelyo na makaagi sa matakandagom kaysa mayaman na makalaog sa kahadian ng Diyos. Ang mga disipulos nagkariribong as sinagsabi, kung siring si Isay ang makakaligtas. Hiniling isindan ni Jesus, asin sinabihan, iyan dai mahihimo nin tawo, alagad mahihimo nin Diyos, hulitaan gabos na bagay mahihimo nin Diyos. Si Pedro nagsabi, ano ang mangyayari sa mo? Binayaan mi ang gabos asin nagsunod kami sa imo. Si Jesus nagpahayag, totoong sinasabi ko sa indo, ang minabaya kan harong mga tugang ama asin ina, aki asin uma, huli sa ko asin man huli sa marahay na bareta, babalsan in ginatos na harong mga tugang, ina asin mga aki asin uma, kaiba ang mga kasakitan sa panahon na ini, asin sa buhay na daing kasagkuran sa maabot na panahon. Marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw si imo, Kristo, tukaw po sa paghinanyog kan humiliya. Ang lalaki sa Ebanghelyo, makasabi kita na matanos, hulita, faithful siya sa mga katugunan. Aram taman baga kan panahon ni Moses, kan panahon ninda sa Jew o Diyos, ang pagsunod sa katugunan iyoan, sabi ken dalan kan pagpapakabanal. Kaya para sa inda, kung ika maimbod, then magiging banal. Alagad ang lalaki daw anangani sa bihuntang marhay or banal, igwa pa siya ning hinahanap. O kaya sa iba man na paghiling, ulitan na sa atubangan niya ang maestro, baka nagpapa-impress man. Tagrabe nan sa iyang pagkamatanos. Dahil ta masabi, digdi sa satuya, pwede man ining ihapot sa satuyang sadiri, ano talaga ang satuyang kaugmahan sa buhay. Sa pagsunod niya to kay Kristo, paano nakakatabang sa to ang mga kinabanon na bagay. Nakakapadali daw ini o nakakapugol sa sato sa pagibukan Diyos non na bagay. So kita po ang makakasimbag kaiyan base sa kung paano niya to ginagamit ang mga bagay na ini sa satuyang pangaral daw na pagkabuhay. In general, ang mga kinabanon na bagay na ini, mga biyaya, inimpura sa kasalan, gabos inihali sa mahal na Diyos. Asin gabos ini itinatao sa satuya, tangani na sabi kayan magibon niya to, ang kabutan kan kagtao ka ini sa sato. Minaluwas lang ang sinasabi niya tong kasalan, kung sa paggamit niya to kan mga bagay na ini, iba man ang satuyang kamautan. Kaya ang hapot, yun ang ani yan, paano nakakatabang ang mga bagay na ini sa satuyang pagpapakabanal. So sa hapot na ini, asin sa satuyang nadangog sa Ebanghelyo, bako ining literal na ipababakal mo na ang harong mo, pabakal mo na ang sa imong auto, gabos na igwakang marahay, pabakal mo, asin magsunod ka kay Kristo, bako ining literal na dapat na interpretar. Ini, nagpapasabot sa satuya na kansarong katutuuhan na ang gabos na karahayan digdi sa kinaban, maagi sana sa sato. Kaya dapat magamit niya to sa kung ano ang kabutan kan kagtao kaini sa sato. Dawa na nga ni bagabuhay niya to. Mayo man sa tuyang matatada. No? Sabi nga ni kay ni Kuya Kin, wither lang yan. Irinutan sa na yan. No? Kung mainot kita, paladan kita. No? Dahil na kita masakit.
Kung mahuri ka, paladan ka. Dakol ka pang oportunidad na itinataon mahal na Diyos sa imo. Anyway, so digdi, ang gabos na ininayaon sa satuya, mabalik sa iya. Mayo sa tuyang, sabi kayan, matatada. O kaya, babayaan ta. No? Mayo kitang madadara. Ultimo, an bunga kan paggamit niya to, kan mga bagay na ini, kan kita nabubuhay pa. Kaya nga ni baga, usually nadadangog niya to sa misa sa gadan, sa readings, na an masunod sa imo, iyo an bunga kan sa imong ginibo. Kaya sa satuya, an masunod sa satuya, an bunga kan sa tuyang mga karahayan. Kung sakaling maraot man kita, diyan man ang maapala niya to, di ba? Ang Diyos, justisya. Kung ano ang ginibo mo, di iyo man yan ang itatao sa imo. Arong man ba kayan ang mahal na Diyos? Taano, nirerespeto niya ang satuyang katalingkasan. Ginusto mo yan? Sige, gibuha. Nirerespeto kan mahal na Diyos ang sa imong freedom. Alagad, kung gagamiton niya to ini, sa karahayan susog sa iyang kabuutan, diyan, malaog ang sinasabi niya tong tunay mananggad, ang kagurangnan, may hirakon, generosa, etc. Ikaduhang punto na sa satuyang binasang ebanghelyo, iyon na tunay mananggad sa paagi kan paggamit kan sa tong mga regalo. Sabi untang buhay, talento, gabos nagigwa kitang mararahay. Sa tamang paagi, diyan yato nadidevelop ang satuyang relasyon sa mahal na Diyos. Sabi tabaga, kamauutan ta ini, na kita magkaigwaning dayupot na relasyon sa mahal na Diyos, alagad minadulag kita sa proseso ka ini. Di ba? O halimbawa ngaya, i-develop mo sa imong spiritual life, ang sa imong prayer life, matamadon man magparapangadji, o magparaluhod, habo kung magparaluhod, maray na magparadot cellphone. Yan. Magparadalan nin mga, sabi kaya na, mga pangyayari sa cellphone na mga superficial man baga, ano? Kadakla na bagangon yan, mga machine na ang pigpaparadaralan niya to. Mga kung ano-ano na sana. Anyway. So, yan. Gusto ta, di ko man ginagabos, ano po? Gusto ta na makadevelop nin strong bonding with our Lord Jesus Christ. Alagad, habo niya tong agihan, akuon, ang proseso sa kung paano magkakaigwa ning banding, ning relasyon na dayupot sa iya. Okay? Diba? Sabi sa satuyang ebanghelyo, an gabos na naghali sa imo, ibabalik. Kaiba ang mga kasakitan sa panahon na ini, asin sa buhay na daing kasagkuran sa maabot na panahon. Masabi kita, pwede daw Lord, kaugmahan na sana. Habo ko ng kasakitan. Yan ang pangapudan kan kinaban. Habo ko ning sakit, gusto ko puro kaugmahan. Kaya pag masakit na, give up na ko. Kaya pag abot sa 10 Commandments, yan. Pag abot duman sa medyo masakit, pwede yan. No? Except yan. Bako na yan. Dumala ako sa maugma. Yan. Duman ako sa mapipil ko ang tunay na kaugmahan kan kinaban. So, araw kita kayan minsan. Ano po? Kaya, ini, ma-reflect sa satuyang kamauutan na magkaigwaning tunay na kaugmahan. Sabi baga sa satuyang enot na binasa, ano ang agyat? Magpamibi kita, huli tada inya to kaya, na kita sana na maging banal. Dahil niya to pwedeng sabihin ng ngapit na panahon magiging banal kita, alagad ngunyan, bako man kitang, dahil man kita nagigibong karahayan, o kaya nagpapamibi man lamang sa mahal na Diyos. No? Dahil tama sinabi na ang pamibiyo nindo, mapulbos na nindo ang formularis na iyan, nakadakol-dakol, dahil man, at least igwa kita ning oras para sa mahal na Diyos. Kung kaya tang imemoryahon ang mga bagay na iyan, why not? Nakakamemorya nga ni kita kan mga kinabanon natataramon, mga sayings na kinabanon, how much more ang pamibi, nakarahayan ang itudulot sa sato. Okay? So sabi man sa satuyang ikaduhang binasa, ano man ang satuyang naginibuhan o ginigibo, aram yan kan mahal na Diyos. Kaya ang kapagalan na satuyang ginigibo, igwayan balos. Ulita mayong, sabi kayan, lingid, o kaya
mayong daiaram ang mahal na Diyos. Kaya nga ni sabi baga, ultimong buhok taaram kumpira ang bilang. So, iyo ini ang katutuuhan kan sa tuyang pagsunod sa iya. Kaya sa satuyang pangaraal daw na pagkabuhay gamit ang mga regalo kan kagurangnan, mahiling lugod niya to ang tunay na matao sa to kan kaugmahan. Itong kaugmahan na madanay. Itong kaugmahan na makakatabang sa satuya, tangani na mamati ang tunay na presensya kan mahal na Diyos sa paagi kan sa tong kapwa. Sulugod ang mga reminders na ini sa satuya, makatabang. Inhulita, sabi kayan, nag-share kita, naghurup-hurup kita sa mga tataramon kan mahal na Diyos, tangani na makatabang sa satuyang pagpapakamarhay. Kaya lugod, dahil kita madarakan mga padagka kan kinaban na huna ta, kung igwalang kita kan mga kinabanon na yan, maray na kita. O kaya kung igwalang kita kan mga bagay na yan, banal na kita. O kaya magiging marhay na kita. Kaya nga ni baga minsan minasabi, patamaon sana ako sa loto, yan, tatarabangan ko talaga bus yan, mga iyan, mapagibo akong simbahan, madunar ako sa simbahan. Masakit ka yan, baka agadan na kita, di pa kita magtama sa loto, o di paano na, mayo na kitang naginibo kundi magparaplano sa buhay. So gamit ang satuyang dikit na abilidad, dikit na regalo sa bihon taman, gamiton ta ini susog sa kabutan kan kagurangnan, asin an masunod kani sa satuya, matapos man ang buhay niya to sa kinabana ini, ang bunga kan satuyang karahayan. Kaya magpamibi po kita, nalugod di kita madaog nin sugot. Magpadagos kita, dawa masakit, ang importante, nagigi kitang marhay. Sa matakan mahal na Diyos, asin sa satuyang mga tugang. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namon da gikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria asinani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios agkud sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mamibi kita sa Ama na warasan kan kusog na malampasan ang mga sugot asin padagka nin kinabanon na yaman asin katiwasayan. Ang satuyang simbag sa lambang pagarang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na malasakit asin magtabang sa mga daing sukat, asin pinababayaan kan sosyedad, urog na sa mga dukhang nasyon, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nag-aapod sa indang sadiri na mga disipulo ni Kristo, makatalastas na ang pagmalasakit sa kasaraditan, nagtatao kan tunay na kahalagahan nin buhay,
Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kita gabos, mag-ako kan dunog na buhay. Hanapon ang kahadean kan Diyos asin mabuhay sa paglingkod kaini. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang asin mga biyadi, rangahon asin pakusugon ni Kristo. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan niyatong kadugo, asin katuod, magugma sa kapangganahan ni Kristo sa kahadean kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Maugayo na, Ama, warasan sa mo ang kusog buot na magdanay na dukha sa Espiritu, asin magsunod sa paarog ni Kristo na maging dukha, tanganin kita maging mayaman. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa pagdulot kan mga atang. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngay'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Sa butil ng trigo, pagkain, nagbibigay ng buhay mo. At alak na nagmula sa isang tangkay na ubas, inumin, nagbibigay lakas. Alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngay'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligaya at pagsubok, lahat ng lakas at kahinaan ko. Tindog tabi. Inaalay kong lahat, buong pagkatao, ito ay isusunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ako asin sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akuon malugod ken kagurangnanan natang sa imong makamot, para sa kamuan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ako ang mga pamibi kan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo, tanganing huli ka ining mga gibo nin maimbod na pagpamibi, makaabot kami sa langit no na kamurawayan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako usanang nakakamati kami arual daw,
kan mga bunga kan sa imong kabuutan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkuran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal ang kagurang ng Diyos ng mga hukbo. Ang langit asin daga, ano kan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladan ang inaligtig sa ngalan ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kiklud tabi. Kagurangnan, ikananggad banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambun kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Heso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa agkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tayo niya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya manin kalis asin gararay pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurang na ipinapamaletan niya mo. Ang buhay mo liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan kabos na klero. Na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong Seso Kristo.
Uli sa iya asin kaibaniya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Gabos po kita. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arual daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Ari paghilinga ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo ning katuninungan. Peace be with you all. Kasalan kaginaan, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaan. Kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan ginaan. Awi kami ning Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon, ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ansa kong kalag, maumayan. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Labi pa sa kaipohan, sa irarom ninmo, karo igwa paningkulang, na ipinato ninong, nagsiyasahat naghapot, an ikanamipidan, nasapotan ang namatean. Ikapalan kagurangan ang makakahipno. Ikapalan kagurangan ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw, minsa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan, sa pagsunod sa linakawan, pagpusukan sa kaluyahan, mautod sa imong kaoktan, lawaan gapos mawara, lawaan gapos magbayad, panurog na mahalaga, ikamapasakuyan. Ikapalan kagurangan ang makakahipno. Ikapalan kagurangan ang makakapano. Ang panugang pamahanaw na hinihigaw, minsa kuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangan ang makakahipno. Ikapalan kagurangan ang makakapano. Ang panugang pamahana na hinihigaw, minsa kuyang dukhang puso. Minsa kuyang dukhang puso. Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan, mapakumbaba kaming nag-aarang sa saimong kadakulaan, tanganing siring na pinapabasog mo kami, kan urog kabanal na hawak asin dugo. Gibuhaman kaming makihiras sa buhay na Diyos noon, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po kita. Siring man magkakaigwa po kita ning second collection para po sa mga sa indigenous people. So gabos po na makuha niya to dyan, itatabang man po niya to sa satuyang mga tugang na iyan. Ano po? Siring man, sa October 31, sa oras na alas 8 nin aga, iyo po ang formal na declaration ki San Jose Belangco, patron kan sa tuyang parokya. Imbulto po digdi ang mga miyembros kan Confraria de San Jose asin St. Joseph Association. Uli po kayo ni, pinapagirumdum po sa mga miyembros kan Confraria de San Jose o Guardias de Maria na magkakigwa kita nin meeting sa Sabado, Oktubre 16. Sa oras na alas 9, nagigibuhon sa covered court kan Holy Cross Parochial School.
Si mga young professionals o mga unmarried working men na dai pa miyembro kan konpradeya, tabi man na magkuha kan membership form sa opisina kan sa tong parokya o kay bro Chefren Militante. Ikatulo, siring man inaapudan ang mga miyembros kan St. Joseph Association na magtiripon sa lalong madaling panahon para sa parehong katuyuhan. Ikaapat, ang theoretical driving lesson. Bakong close na ini? Close na? Okay pa? Okay. Ang theoretical driving lesson na organisar kan kolping gigibuhon sa Sabado asin Domingo, October 16 to 17 sa Paris Hall. Sarado na po, sarado na po ang pagpalista. Mag-follow up na lang po sa mga nanunungdan ang mga dati nang nagpalista. Igwa po kita nin free mass wedding sa December 8, makihumapot po sa opisina para sa mga requirements. Sa November 5, iyo ang huring aldaw kan pagpalista. As in duman man sa mga kakasalo na day pakumpil, may kumpil man yan para sa inda. Ano po kaya, sana man magpakasal na po kita. Ano tanganing, at least sabi kayan, masolve na sa tuyang problema manunungod yan. Okay. So, mayo na. Pero po, sabi tangani kayan, ang kasal na ini para duman sa mga mayong kapasidad, sabihon taman, o nagsasakit na makataonin offering para sa sakramento nin kasal. Kaya, sana man, dini-discourage na pag during kasal, may guyod-guyod sa imong sulot. Maarkila ka pa ning halaba na guyod-guyod. Tapos, mabuno ka pang urig. Mapainom ka pa, mapabayli ka pa. Tapos pag abot sa simbahan, mayo kang maikatao. Masala man baga ang logic. Ano po? So, ma-avail ka ng pre-wedding, huli nga ni ita, mayo ka. So, panindugan na mayo ka. Okay? Magsadyusan, sabi sa ibang tataramon. Okay? Salamat po. Matindog po kita. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bindisyonan malugod kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening po sa Indo Gabos. Thank you. Lakaw sa mga dalaning tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yato munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang dinapahay na nagbaso, ang murabohod nin pagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalanding